Stellaris Casino un biaha mas, manera tur biaha, cada quarter nos ta celebra e new tier di e hungadornan local na Stellaris Casino. E tier loyalty program na Stellaris Casino ta esun mi por bisa mas popular, mas gusta ariba isla di Aruba y esaki ta haci cu nos clientenan local tur dia of tur luna ta bin pa nan cualifica y cada tres luna nos ta saca nan status nobo. Dus nos tin silver, gold, platinum, diamond y black tier. Den e tres anochi nos ta nos ta parti e anochi den tres tier. Den e caso kinan e prome anochi nos a haci e silver tier event, e di dos anochi tabata e gold tier y e di tres anochi tabata platinum, diamond y black tier. Y esey ta haci cu tur tres anochi e ora ey nan ta custumbra cu cada quarter nos ta haci un evento cu pa nan, nan ta esey ta locual cu mas nan ta spera pa asina nan celebra nan status nobo. Pakico status nobo? Pasobra cu e por ta cu e e hungador ey por ta un silver tier y e siguiente quarter el a bira un gold of el a bira un platinum, esey ta haci cu nan nan beneficionan ta cambia, nan evento ta cambia, nan premionan ta cambia y pa nan esaki ta un anochi hopi importante y nos ta purba di haci celebracion unico, duna nan un experiencia unico manera Stellaris Casino so por haci cu nos ta bisa semper e experiencia ganador. Simplemente mester escoge Stellaris Casino pa ta bo casino pa bo hunga, pasobra momento cu bo dicidi di escoge otro, esey ta afecta e acumulacion di punto cu bo tin cada tres luna. Hopi importante pa Stellaris Casino semper t'ey riba bo agenda pa bo bishita y e puntonan cu bo ta acumula ta cuminsa na 1500 punto cada quarter. Kier men pa bo bira un silver e ta cuminsa na 1500 punto, gold ta 4500 y pa bo yega platinum e ta 10000 punto bay ariba. Bo tin tres tres luna pa haci esaki y claro nos di Stellaris Casino ta purba di duna bo e promocionnan pa stimula bo pa sigui hunga pa bo haya algo y cada biaha bo sigui hunga. Dus no solamente ta e tier program pero nos tin promocionnan for di djaluna te cu djadomingo caminda cu mas hopi bo hunga bo ta haya free play anto esey tambe ta yuda bo cu bo ta yega bo status cu bo ta desea. E tabata un challenge pa nos por haci esaki, di berdad nos ta custumbrá cu e tiernan ta diferente, bia cu nos ta bay na weganan caminda cu nos por gana premio, pero premionan tremendo, nos por a wak cuanto tremo a wordo saca den tur e tres dianan aki. Por ehempel e prome wega tabata The Players Battle caminda cu tin cinco hungador un banda, cinco hungador otro banda, tin preguntanan cu tin deber over di Stellaris Casino, anto dje nan nos a wak ken ta haya mas punto etcetera. Nan a gana un monton di di premio y ta nan tambe. Tambe despues nos a sigui cune pa Cash or Crash, ta un di esunnan cu mas mi ta gusta cu tabata. 20 maleta ku nan tin un kis den kual di nan tin 3000 dòler. Nos tin ku bisa ku tin i nan hopi hende a gana bon, pero pero bon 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 mes. Despues tin e deal de cash ku tur hende ta gusta. Esei ta un di e weganan hopi mas popular ku nos tin den Stellaris tur djadumingo. I ta sigui tambe ku un final five ku ta bai ta susediendo tambe. Dus pa nos ta un plaser di por a Regel esaki nos ta ripará tambe ku e klientenan a ripará ku e ta e ta algo otro mas premio ku nan por a gana i klaro den futuro nos lo bin atrobe ku ku bandanan ku ta popular hopi bailamento premio semper nunka no ta bai falta dus tin tur esei dus pero pa awe pa e biaha aki pa e kuartal aki nos klientenan a sa di gosa di un anochi kompletamente diferente.